Hitako intsika. Ambarako rahafa. Efa itsika baka THIERRY LIBERTOS managna filôzofia hafa tondrany la mozikinazy. Amin'angitinazy tegna jerinao mpandinihigny, io tsy vitanao la mozika fo alainy hameny anao fa akory tanao handiniky hanakatra raha igny. Misy zegny misy ty zegny manaviany zigny. Hitako intsika. Ambarako rahafa. Ambarako rahafa. Zena ndiko rantsika. Ambarako rahafa zena ndiko rantsika. Ambarako rahafa ndiko rantsika io koa. Kako Médard ça va? Ça va. En fait tuka zay na mtety io kraga de io kraga ambarako rahafa koa rahafa ndiko rantsika io. Rahafa zena ndiko rantsika tsy? Bon, tonga tsika jiaby agnaty progrès de direct ness fa miavaka mijiaby satria tena io kraga zay niany. Fa ambarako rahafa zena rantsika. Ambarako rahafa io ndiko rantsika io. Azavay amin'olo hoe ino mane ambarako rahafa. Satria tsika jusqu'à jour mbala ampiasaigny fo mbala koragniny fo jusqu'à maintenant hoe ino zegny anao ma zitao ambarako rahafa. Rahafa ino? Ke io hito baka rahafa karakora amizay le hoe rahafa sa ambarako rahafa. Ambarako vorogno na ambarako fandroaka na ambarako fanihy na ino na ambarako tontonao na votsy. Ke io zegny tsika magnazava hoe ino le ambarako rahafa? Pourquoi ambarako rahafa? Za ndraiky matoka izy ty misy fandraisany satria ny amin'ny andro vendredi ty misy annonce zay nandeha tagny hoe misy hira boaka ambarako rahafa tantarany rahafa no koragna lira amizay fa nisy mazava aminaka le azavanao zay misy le chance hoe ambarako rahafa satria ma tena mangala honogno fa hoe rehefa za mandinika amkoragna zay tika zany rahafa mety olo zao taloha ta rahafa iny tadiaviny tsy hita jusqu'à là raha par rapport am'le hira zegny retigny boaka natao holo, natao princesse, natao ino ira hafa. Fa izy tadiavigny. Very, aia ira hafa io. Ke tsika taranaka andreo holo nitady jusqu'à maintenant tsy mety hita ira hafa nagnaia ira hafa, ia ira hafa. Ary zo tsy hoe anao ve zany? Veriko zavatra hafa na te voantany azy. Na tsika misisiny boka tegna mazava izy hoe comme misy raha lavo nantreka automobile. Kon, ino ma zegny hoe nisy lavo tamin'ny moto tany eo. Ambarako raha hafa. Ny raha koragniny Médard eto hitanao antsika zegny hoe atsika jiaby mety zao vogaga hoe ambarako rahafa. Ke zo atsika hoe misy vlegny Médard zay sa misy magnena igny ambarako rahafa. En fait zegny atsika io zegny i raha hafa zegny tadiavitsika rango zay jusqu'à ce ty tsy mety hita raha hafa. Hita raha hafa. Tsy mety hita raha hafa. Jusqu'à jour ke tsika mbali taranaka andreo holo aby mitady raha hafa rango taloha igny. Koa fa maregny raha hely tsy hitanao i raha io. Anao fa mieritreritry fa tsy hoe raha hafa zegny. Mety raha hafa ho zegny. Ke zay tsy magnontany misy raha ndraiky misy nidry tampo koa. Azao ma zegny? Tonton navy. Ambarako raha hafa. Ke io zegny izy koa samy za ampifandraisiko am'le raha boaka zay hoe raha hafa eto izy volanao azy boka hoe raha hafa io zay taloha tany de agnatin'ny hira zegny niboaka efa maizagna antsika sopapa sady ma zay hoe hira zegny niboaka dia hoe raha hafa io dia nampindrasiny viavy zegny izy zanaka mpanjaka taloha tany i raha hafa ty am'zegny de dika zay koa zay midika fa hoe tsika baro kinianiany zegny tsika baro nankia volalognano zay i raha hafa ty fa dika zegny ela jiaby jusqu'à raha hafa tsy nikita. Tsy nikihita i raha hafa jusqu'à jour ke natao hira izy ny vilomigny ndraiky hoe ampafantarana olo fa izy tingy era nahatonga i raha hafa volagnitsika isan'andra io e. I raha hafa io misy olo lava lava ma zegny fulany barako raha hafa valavo zegny barako raha hafa anao manihira tao igny taladosy tao ia barako raha hafa atsika zay mihambigny ny fahavian'ny raha hafa sy tia hita i raha hafa nisy olo nandeha nitady raha hafa ndraiky nanaranaka niteraka ndraiky jusqu'à atsika joty mitady raha hafa fo koa fa misy raha regny tsy hitatsika na regny sofintsika zao fa hita azao ma zegny za zo barako raha hafa atsika io zegny mihambigny biegny raha hafa hita sy avy ke izy i hira natao hety hoe natao hira natao la mozika natao clip i raha hafa i raha hafa io mba fantarantsika tsara ino tantaran'ny raha hafa ny sombony moa maizagna antsika eto ty extrait hely hoe fa fanontaniagna mipetraka moa ave amin'ny farany hitany THIERRY LIBERTOS ihany raha hafa sa tsy hitany ba asika antsika jiaby anjara zay clip zay amin'ny plateforme ny amin'ny zegny ahitantsika THIERRY LIBERTOS agnatin'ny YouTube sy plateforme samihafa ny sombony moa maizagna antsika bokotsika manohy zay koragna zay misy tantarany mpanjaka andy koragnitsika nananjany karaiky izy ho very tsy hita
masolo Kamaraletsaka veritra zovy farahafa nahitagna zo farany tamban'ny vodiny antafa kenandoaly teo mpanjaka loha bava fa zay mahita zana misolo izy andabe Kembutaraan kano atsika dia fara kezeny avy atsika miaraka maregny raha amikajeto ty sambarako rahafa sambarako rahafa zo sambarako rahafa sambarako rahafa zo izy koa nagnatin'igny extrait igny agnisan'ny mampavariagna zany de hoe na antenne igny zegny mitady raha hafa tsy azoko ny feky zany mitady raha hafa hatrizay no anao zay mety tsy nieritreritry raha very i raha hafa io na i olo i raha hafa io na ino fa mandiniky fo zegny jery hoe anao tena mitady raha hafa mihitsy vognony verinao hoe raha ohatra ka i raha hafa marigny miboaka atao azao ma zegny i raha hafa ato io io fo doko raha hafa koa niboaka miboaka hoe vita zegny koragna momba raha hafa manomboko io sagnanao kory amizegny raha hafa navy azao ma zegny i raha hafa navy ato io zay zay bôka hoe izy koa am'le nagnandesany THIERRY LIBERTOS izy dia tamin'ny sombintro igny dia hoe raha hafa dia zanaka mpanjaka dia tsy hita raha hafa very dia very raha hafa nitadiavigny raha hafa dia izy koa anao mahita raha hafa ho izy fanagnananakajy aby dia amezagna anao no solo zao mpanjaka izy koa anao mahita i raha hafa io amizay raha hafa zanaka mpanjaka raha hafa zanaka mpanjaka dia dikan'izay hoe visaka niany ty zegny i raha hafa mbola tsy hita karaha satria tsika tia andimby mpanjaka tadi mpanjaka tadi fanagnana mpanjaka io jiaby atsika tia hita i raha hafa ke tsika zay fa melo fo fa misy raha tsy hitatsika sady na regny fo zegny io ino ma igny ka isany helagna igny za zegny de boaka ambarako raha hafa baka naka zay mpandinika amindringa hoe amin'ny raha jiaby mety hokoragnany agnatiny io fongaro inga mandinika andokiragna tsy agnatin'ny hira i raha hafa satria le zegny nampatsiaro antena fa antena koa zegny mba nitady raha hafa raha karaha zegny de na THIERRY koa zegny mba nitady raha hafa fo izy bôko izy nahita raha hafa zegny nataony hira io amizay bon fa itsika baka THIERRY LIBERTOS managna philosophie hafa tondrany la mozikinazy amnagnitinazy tegna jerinao mpandinihy igny io tsy vitanao la mozika fo alainy hamiany anao fa akory tanao handiniky hanakitra raha igny misy zegny masy ty zegny manaviany izy igny zegny manaviana tia mampiasa bolagna zay mbola madinidiny sy ta zegny tiany THIERRY ndraikindraiky magnano la mozika ty tsika namezana araiky ty amizay izy ty mba afahantsika mieritreritra hoe zegny manahatonga koragna ty zegny manahatonga volagna ty zegny mahatonjy ty ka tsika jiaby mila risy lahatra mila samby mahay koa hoe i raha hafa hitadiavintsika io ary nidinihigny tsara tsy raha natselatselaka tsotro zao foa entigny mampidiniky misy entsaigny raha maro lavidavitra koa pourquoi i raha hafa tadiavintsika jusqu'à maintenant zay natao agnatin'ny raha ary zay boka izy volanao zay foe ry THIERRY na ty ataontsika hoe miony misy karazany mpanakanto misy karazany karaha zegny la mode de miova am'le couleur zegny maizy azy fa THIERRY zegny izy azy lazay hoe mbala mijanona olentsika THIERRY zegny amin'ny resaka texte io zegny no hinanany izy volanao zay fa hoe karaha hoe anao karaha mandeha l'école kone anao baka l'école zegny misy za zegny azo tsohanao ny agnatin'izay na ataontsika karaha izy volanao fa hoe sambarako raha hafa nefa izy mampangalantsika fa hoe i raha hafa iny raha nitadiavintsika akizay ya fa tsy haiko moa avy amin'ny faran'ira zo mbala hita raha hafa sa i karakory ka tiavigna agnatin'izay fa hoe kataony THIERRY tsika jiaby tsy Madagasikara fampetraka ny venany comment je viens ko valago fa kanefa zay fa hoe nataontsika hoe dia efa velany azy tokony agnaraka be ataontsika hoe ny fivoaragna zegny any misy agny fa nazy mbala petrany fo de agnisan'ny mahavariagna izy koa tsika za igny ampany clip zegny araintsika teo igny zay io koa ataontsika hoe nampiavaka le clip zay agnaty fivoaragna zegny any misy dia somary karaha hafa hely ny personnage zegny agnatin'ny clip nampiaragna resaka ataontsika hoe fivoaragna zegny any misy ny amin'ny fotoagna azy hoe ty mba ampazavatsika bebe kokoa le tantara izy koa tsika mizaha le clip koa zegny vitsy azy any ampany izy miboaka fa atsika ndesiny itantarany fa hoe ty le tantarany raha hafa ya satria genre ny raha jereva clip teo zava clip teo asa clip forme karaha tamin'ny ya misy zany travailliny tamin'ny ya de misy nazy kelikely agnatiny misy efasefaka igny afahagna hazava tsara koa ny mikasikipo satria tsy fohita na zany mba tsy volaniko hoe tsara isolo nagnano gasy tsy isolo nagnano hafa hely izy
masarika ho an'olo tia sarisary ho an'olo tia fivoaragna tsy nandaniany nangalana réalisateur be nagnano kakory fa niteraka nefa mahazava le raha tiany volagnina fa atsika mandiniky tsara le tiany clip koa le tiany le raha ampitegny le histoire agnatin'le clip zegny nataony tiry aminazy satria boka amin'ny volovolo alohan'ny taogno izy io ty dia miezaka mpanakanto sa magnaboaka hoe ty ataontsika hoe ny karazana mozika zegny andesiny de araka ny regny satria na ataontsika hoe matetiky ny mpanakanto izy koa fa avy nivelany ndraikindraiky tsy de regny fa Thierry mbola miezaka fo izy manohiny resaka la mozika na tsy matetiky fakana nefa am'ty taogno ty dia agnaboaka ny ataontsika hoe album bon vitsivitsy ny artiste zegny magnano album fa izy dia agnaboaka ny album ny amin'ny ty taogno ty de ny tiako ambara agnaty zay fa hoe ny nahaizantsika izy tamin'ny voalohany texte ny koragnany de zay mbala tohizany amin'ny fotoagna zao ty ataoko fa izy koa tsika mizaha zay clip zay mitandregny io hira zegny ny iboaka tantarany rahafa izay ataoko fa mety ankafizintsika jiaby zegny isany direct THIERRY LIBERTOS amin'ny mpanakanto avy tsy hoe tsy magnano ny sasany na ratsy ndro fa aminakahy hirany THIERRY LIBERTOS tsy mety mahelany mamy tsy mety manja aminakahy za mitandregny izy satria izy ohaty ndaraiky ino maraiky olo fahita tsy nanjary mbola andarenao fotoagna jolabe mandrampasy ny kapila plastique neky rengo na ino hitanao zegny mbala mifandraiky amindreo toujours hitako izy hoe mbala managna ny lazany foa le raha ataony ary mbala afaka satria tsy mitovy ilay hira sasantsasany ilako tsigny mpanakanto sasany hoe le hira made in China 3 mois izy efa vitany momba izy raha misy zegny hira igny boaka eo après 3 mois fa voneny araiky hafa koa misy lamody hafa koa miboaka azonao mélodie hafa koa tsaratsara an'igny zay manjary volaniko la mozika nareo lasa made in China mba mboara hely tava toidy kely fa zay tiako volagniny hoe toujours en vogue natalohana amizio mbola misy fola histoire mbola misy fola tantara mbola misy hanatra azonao tsoagna ary mbola misy raha fampangalagna honogno jery aminazy za mino fa ny album zay aboakany THIERRY LIBERTOS atato karaha raha fa nitiavanao Thierry hatrizay mbola ziko andesiny amty mandritra ty taogno ty marigny zay de ny maraparagnané izy est-ce que je vais te vous avouer hitako koragny zalahy eto dia sambarano rahafa aby ziny ambarandro rahafa za koa ziny ni koragna rahafa ro iwe hon ndefa tsika tsy koragna rahafa tsy koragna rahafa zavatsika diagatsy ny page Facebook diagatsy ny YouTube ny dia tatsika zay clip THIERRY LIBERTOS tantarany rahafa zay ny sombosombo fo matety fa fankontenagna zegny napetrako teo hoe atsika jiaby mandeha mizaha clip zay bokotsika mipody magnano commentaire mo ve hitany fomba i rahafa tafarany sa tsy hitany agnatiny izay Médard merci amano ny maragnano izy manako izy mpanakanto managna maizy azy i THIERRY LIBERTOS ary mitondra hanatra fogno amin'ny la musique diaby zegny ataony na ino ary toujours mbola toujours io filagna zay en vogue na ino tsy haiko zay teny vazana fa tsy haiko ino teny gasy zegny na ino toujours en vogue fogno ny raha ataony THIERRY LIBERTOS misy zay tantarany raha hafa zegny ataony izay raha mazatra atsika isan'andro hoe misy raha matraiky iazao ma zegny tonton mbarako raha hafa latsika makapila zegny mbarako raha hafa atsika toujours mitady raha hafa jusqu'à maintenant ke nataony THIERRY LIBERTOS zo mialohany agnaboahany zay album zay fitiavatsika THIERRY LIBERTOS toizagna hatrany amin'ny raha jiaby zany zany ny koragniny hely nakapanakanto raiky ny koragniny sy resahiny zay satria misy raha boakany izy zay amreo lahy niakatra hito ny koragna zay hita plateau ito fa raha tsara raha mahafinaritra igny koragna raha hafa zay tsy misy raha hafa ny koragna loatra fa juste ny koragna tantarany raha hafa marigny zay koa ary efa ambaratsika koa ataongo vaovao eto amin'ny point carré maromaro ny raha zegny andesigny amitsika ety ary ezaka mihitsy zay hoisy ny ataontsika hoe koragna karaha atao zegny nandesigny amitsika ety maro ny sujet indrindra mikasiky resaka mpanakanto zay dia hokoragnitsika eto maro samihafa ka dia sorangatsika jiaby zegny ny za zay teto igny zay ka dia amra so sy meva hoantsika jiaby hoany magnaraka koa sabia hoevatsika Sambarako rahafa